Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menekuni atau mengikuti majlis ilmu kuliah subuh pada pagi ini, yaitu tentang nama Allah Al-Majid. Kalau setiap hari kita menyebut nama Allah Al-Majid minimal 5 kali biasanya. Karena nama Allah ini kita sebut akhir dari tahiyat yang terakhir. Innaka Hamidum Majid. Pada bahagian akhir daripada tahiyat kita. Innaka Hamidum Majid. Kalau salat yang difardukan 5 kali, maknanya minimal 5 kali kita sebut nama Allah Al-Majid dalam sehari. Ini belum lagi kalau kita tambah dengan rawatib, duha, tahajud, witir, dan lain-lain. Semuanya kita baca tahiyat akhir. Mungkin sampai bukan hanya 5 kali, mungkin 15 kali, mungkin 20 kali. Nama Allah Al-Majid kita sebut. Persoalannya, fahamkah kita apa makna Al-Majid? Al-Majid adalah salah satu daripada nama Allah yang wajib kita ketahui dalam jumlah 99. 99 nama Allah. Walaupun kita tahu dalam pelajaran yang lalu, nama Allah sangat banyak. Cuma yang wajib kita ketahui 99. Dan ini adalah syarat untuk masuk syurga. Nabi SAW bersabda, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida. Man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia masuk syurga. Makna siapa yang menguasainya ada 3. Pertama, dia mesti mengetahui 99 nama.
Yang kedua, dia mesti faham makna setiap nama Allah. Dan yang ketiga, dia berdoa kepada Allah dengan menggunakan nama-nama Allah tersebut. Ya Majid, Ya Majid, Ya Majid. Kalau Al-Majid itu maknanya yang maha mulia. Kalau minta diri ini dimuliakan oleh Allah, panggil, Ya Majid, Ya Majid, muliakan aku. Ya Majid, Ya Majid, masukkanlah aku dalam golongan orang-orang yang mulia dalam pandanganmu. Panggil Ya Majid, Ya Majid. Nah, sekarang kita fokus kepada topik. Betulkah Al-Majid itu salah satu daripada nama Allah? Ada dalil ke? Kita jawab ada. Yang kedua, apa makna Al-Majid? Macam kita selalu minta, tunjuki kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Minimal 17 kali dalam sehari. Karena salat wajib 17 kali. Setiap salat mesti baca Al-Fatihah. Tahukah kita apa makna siratal mustaqim? Semalam Ustaz jelaskan di Melaka makna siratal mustaqim. Mereka ialah golongan yang mengikuti Nabi, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Sebagaimana yang Ustaz selalu sebut. Allah sendiri yang sebut. Siratal mustaqim adalah jalan orang yang telah Allah beri mereka nikmat. Siapa orang yang telah beri, yang Allah telah beri nikmat itu? Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Mereka adalah nabi-nabi, an-nabiyyin, siddiq-siddiq, as-siddiqin. Mereka adalah syuhada, orang-orang mati syahid. Dan mereka adalah orang saleh. Ustaz dah jelaskan semalam di Melaka. Alhamdulillah. Pagi ini, minta maaf, jamaah di Melaka yang Ustaz terpaksa balik tadi malam. Karena akan mengisi program pagi ini dan duha nanti. Sekarang kita ingin tahu pula apa makna Al-Majid. Apa dalilnya Pak Ustaz? Sebab nama Allah mesti ada dalil, mesti ada referensi, mesti ada rujukan. Nama Allah tak boleh direka-reka. Rujukan nama Allah dua saja, Quran dan Sunnah Nabi yang sahih. Nah, dalam hal ini, berkali-kali Allah sebut dalam Al-Quran, antara lain dalam surat Hud, ayat yang ke-73. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ata'jabina min amrillah. Rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum ahlal bait. Innahu hamidum majid. Artinya, para malaikat itu berkata, qalu, para malaikat berkata, apakah kamu merasa heran tentang ketetapan Allah? Apa yang Allah telah tetapkan, hukum hakamnya. Apakah kamu merasa heran?
itu adalah rahmat Allah dan keberkatannya. Maknanya, kalau sudah ditetapkan oleh Allah, kita tinggal taat saja. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Apa sebab? Karena disitulah terdapat rahmat dan keberkatan Allah. Ketetapan Allah dalam Al-Quran itu yang mengandung keberkatan dan rahmat dicurahkan kepadamu. Hai Ahlul Bait, sesungguhnya Allah Maha Terpuji, lagi Maha Pemurah. Innahu, sesungguhnya Dia, yakni Allah, Hamidun, Maha Terpuji, Majid, Maha Mulia boleh, Maha Pemurah juga boleh. Luas makna Al-Majid. Dalil yang kedua, wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Dialah Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasih, yang mempunyai arash, dzul arsy, yang mempunyai arash, Al-Majid, lagi Maha Mulia. Cukuplah dua ayat ini kita jadikan landasan atau asas. Memang nama Allah itu ada yang dipanggil Al-Majid. Dengan adanya dalil membuat kita tidak ragu lagi untuk menamakan Allah dengan namanya Al-Majid. Sekarang kita berpindah. Apa makna Al-Majid, Pak Ustaz? Allahu Akbar. Al-Majid dari akar kata Al-Majdu, dia mengandung makna menurut bahasa Al-Kathrah, sangat banyak. Asi'ah, sangat luas. Dia juga mengandung makna bulughul nihayah, sampai ke hujung. Dengan kata lain, kemuliaan Allah itu tidak ada penghujung. Mulia terus-menerus. Berbezakan dengan manusia, kalaupun mulia, akan berakhir juga kemuliaannya. Apalagi banyak buat dosa. Mungkin seseorang itu disanjung karena kehebatannya. Akhir-akhirnya dia dicaci dan dicela. Apalagi cakap tak serupa bikin. Cakap, berpidato, hebat. Tapi akhirnya jadi orang yang cakap tak serupa bikin. Dicaci, dicela. Tapi Allah tidak. Kehebatannya itu tidak ada penghujung. Itu makna Al-Majdu menurut bahasa. Menurut istilah agama pula, Al-Majid yang asalnya Al-Majdu, ia mengandung makna maha mulia. Tiada penghujung kemuliaannya. Maha sempurna. Tidak ada penghujung kesempurnaannya. Maha tinggi. Tidak ada yang dapat mengatasi ketinggiannya.
Itu sebabnya ada ayat menyebut Zul Arshil Majid, yang memiliki arash. Dan menurut keyakinan kita, arash adalah tempat yang paling tinggi. Di atasnya Allah bersemayam. Tidak ada satu makhluk pun yang berada di atas arash. Hanya Allah. Itu sebabnya dia digandingkan Zul Arshil Majid, memberi gambaran ketinggian Allah. Tidak ada yang boleh mengatasi ketinggiannya. Itu sebabnya bila ditanya, di mana Allah? Jawabnya di atas arash. Allah sendiri yang sebut. Nabi Muhammad jumpa Allah ketika mengambil perintah salat. Dibawa ke langit yang namanya Mi'raj. Diiringi oleh malaikat. Sampai di Sidratul Muntaha, di atas langit yang ketujuh. Malaikat tidak boleh ikut. Nabi Muhammad diangkat sendirian, menemui Allah ke arah arash. Nabi Muhammad menemui Allah di atas arash. Lalu sujud. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Irfa' ra'sak was'al u'tik." Angkat kepalamu, hai Muhammad. Jangan terus sujud. Angkat kepalamu. Dan mintalah, aku akan bagi permintaan. Nabi mengangkat kepalanya lalu meminta. Aku minta, ya Allah, jadikan aku sebagai hamba-Mu. Nabi minta supaya jadi hamba Allah. Itu sebabnya derajat hamba Allah sangat tinggi. Bila disebut dirinya itu hamba, maknanya dia ada bos, dia ada majikan, dia ada pemimpin tertinggi. Itulah dia, pemimpin tertinggi bagi umat Islam adalah Allah. Sebagaimana makna ayat 257 Al-Baqarah. Semua kita tahu. Semua kita hafal. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pemimpin, pelindung orang-orang yang beriman. Allah adalah pemimpin tertinggi orang-orang yang beriman. Yang telah mengeluarkan mereka daripada kegelapan, membawa mereka kepada terang benderang. Al-Baqarah 257. Sebabnya apabila arahan manusia, tak kira ibu bapa ke, uncle auntie ke, pemimpin, mana-mana pemimpin, hebat macam mana pun, bila bercanggah dengan arahan Allah, tak boleh dipatuhi. Walaupun dia itu pemimpin tertinggi, walaupun dia ibu bapa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Itu bila kita bawa Al-Majid dari sudut bahasa. Tapi menurut pandangan agama pula, apa makna Al-Majid? Ini. Menurut pandangan agama, Al-Majid maknanya
Allah sempurna dan maha sempurna. Tidak ada kesempurnaan yang boleh mengatasinya. Allah itu maha tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi daripada Allah. Oleh sebab itu, bila ada manusia yang selalu menyebut tentang kehebatan dan kemuliaannya, ketinggiannya, dapat kita pastikan bahwa manusia tersebut sebenarnya telah berbohong, telah dusta. Sebab kemuliaan manusia mesti ada penghujung. Sama ada penghujung dengan kematian, sama ada penghujung karena salah laku, walaupun pada mulanya dia disanjung sebagai seorang pemimpin, sekali saja kecundang, cakap tak serupa bikin, orang dah mula kritik. Jadi kalau ada orang yang mendakwa dirinya itu mulia, hebat, itu dusta, itu bohong. Sebab kemuliaan, ketinggian, kesempurnaan yang tiada penghujung hanya milik Allah. Yes. Itu sebabnya kalau tidak menyanjung, memuji manusia, biar berpada-pada. Tidak salah kita menyanjung seseorang, tapi berpada-pada. Jangan karena sayangnya kita kepada orang berkenaan, kita sanjung dalam semua aspek hidupnya. No, salah. Dan lebih-lebih lagi kesalahan itu orang ikut majlis ilmu. Kehebatan manusia itu terbatas. Yang tidak ada batasannya, bila disebut mulia, sempurna, tinggi, hanya Allah sahaja. Itu sebabnya bila ingin memuji, menyanjung, berpada-pada. Nah, sekarang kita berpindah pula setelah tahu dalilnya, setelah tahu maknanya Al-Majid. Nah, sekarang lihat muka surat 657. Nih, bagi jemaah yang baru join majelis ini, lihat buku ini. Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna, khasnya bagi jemaah di Sabah yang Ustaz kunjungi 2 minggu yang lalu, di Melaka semalam. Usahakan memiliki buku ini. Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Muka surat 657. 657. Apa dia kehebatan Al-Majid, Pak Ustaz? Di sini Ustaz ada sebut 5 kehebatan nama Allah Al-Majid. Pertama sekali, nama Allah Al-Majid mempunyai kehebatan yang luar biasa. Kehebatan Al-Majid bukan biasa-biasa saja. Luar biasa. Apa antara lain, Pak Ustaz? Pertama, menunjukkan akan keagungan sifatnya. Banyak serta luas.
Tiada tandingan. Bayangkan. Itu dia kehebatan nama Allah Al-Majid. Macam mana kita tak sembah dia? Macam mana kita tidak happy menjadi hamba-Nya? Kalau kita jadi hamba, karena kita ada bos, kita ada majikan, kita ada pemimpin, kita ada ketua, bos kita, majikan kita, pemimpin kita akan berakhir kehebatannya. Tapi Allah pula kehebatannya, keluasannya, ketinggiannya tiada penghujung. Bayangkan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh Allah, ketika baginda Mi'raj, "Irfa' ra'sak was'al u'tik." Angkat kepalamu wahai Muhammad. Mintalah. Pasti aku kabulkan. Yang Nabi minta bukan Tan Sri, bukan Se, bukan Tun. Yang Nabi minta, aku minta kepadamu ya Allah, masukkanlah aku ke dalam hamba-Mu. Abduk. Ini di antara rahasianya ayat 1 surat Al-Isra. Apa kata Allah dalam surat Al-Isra? Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan pada waktu malam hamba-Nya bi'abdihi. Allah tidak sebut birasulihi, Allah tidak sebut binabiyihi, Allah tidak sebut bimuhammadin, tapi Allah sebut Maha suci Allah yang telah mengisrakan hamba-Nya. Asra bi'abdihi abdun. Sesuai dengan permintaan Nabi. Agar jadi hamba Allah. Sebabnya Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, apakah nama yang paling baik untuk manusia?" Nabi jawab, Abdullah. Hamba Allah. Okey. Itu dia kehebatan yang pertama. Menunjukkan akan keagungan, keluasan, ketinggiannya yang luar biasa. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Majid menunjukkan bahawa semua sifat Allah sempurna belaka. Tidak ada sedikit pun yang dicemari oleh kecacatan atau kekurangan. Yang ketiga, pemberiannya sangat banyak. Anugerah ilahi kepada makhluknya sangat banyak sehingga tak mampu dihitung. Sehingga Allah sebut di dalam surat Ibrahim, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha." Bila kamu coba ingin menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu menghitung. La tuhsuha. Tak mampu menghinggakannya. Sebab tiada batasan. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala sangat banyak menyanjung dirinya di dalam Al-Quran. Dengan namanya Al-Majid. Sebelum Al-Majid, kita sudah belajar Al-Hamid.
Maha terpuji. Tambah pula Al-Majid. Allahu Akbar. Itu semuanya dilalah atau perkara-perkara yang menunjukkan kehebatan Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa, kalau ada orang yang suka membangga diri, barang siapa yang suka memuji diri, itu menunjukkan akan kejahilannya. Tapi kalau Allah memuji dirinya, Al-Hamid ke Al-Majid ke, memang wajar. Sebab kesempurnaannya tidak pernah berakhir. Dia maha sempurna. Itu sebabnya dia menyanjung dirinya berkali-kali dalam Al-Quranul Karim. Nah, kehebatan nama Allah Al-Majid yang kelima. Dia menurunkan Al-Quran. Al-Quran adalah kalamullah. Dan Al-Quran sangat istimewa. Sebab Al-Quran tak boleh dicabar. Tak boleh ditandingi. Bukan saja dari sudut bahasa, juga dari sudut kandungan Al-Quranul Karim. Ia tidak boleh dicabar, sama ada manusia atau jin. Sehingga Allah Subhanahu wa taala katakan dalam Al-Quran, surat Al-Isra ayat 88, sekiranya manusia dengan jin berkumpul bersama-sama untuk mencabar Al-Quran, niscaya mereka tidak akan mampu untuk mencabarnya. Ini ayatnya. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithli walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Andai kata berhimpun manusia dan jin untuk mencabar Al-Quran, mereka tidak akan mampu mencabarnya, walaupun mereka telah bekerja sama. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, dari ayat itu, pengajaran yang dapat kita ambil apa dia? Ayat tadi. Andai kata manusia dan jin berhimpun, bersepakat, bersatu untuk menentang, untuk mencabar Al-Quran, mereka tak akan mampu. Apa pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat itu? Antara lain, jin dan manusia tidak akan mampu membuat ketetapan hukum. Ini halal, ini haram, ini makruh, ini harus, ini sunat. Benda-benda ini wajib dibuat, benda-benda ini jauh wajib dijauhi. Bukan hanya manusia, jin pun tak mampu membuat hukum itu. Yang mampu berbuat itu hanya Allah. Sebabnya bila Allah sebut suruhannya dalam Al-Quran, kita tinggal buat saja.
Jangan coba. Salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada ibu bapa. Atau larangan, jangan rasuah, jangan durhaka pada mak bapa, jangan berzina, jangan berjudi. Katakan saja, sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah dan kami taati. Mengapa kita bersikap demikian? Karena kandungan Al-Quran tak boleh dicabar. Dia sangat sempurna. Yang kedua, bahasa Al-Quran sangat indah. Tak boleh dicabar bahasa Al-Quran. Dan lebih daripada itu, Al-Quran tidak boleh diseleweng. Tidak boleh dipalsukan. Allah sebut jaminan ini dalam surat Al-Hujur ayat yang ke-9. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya. Dia tak boleh dipalsukan. Ada satu riwayat Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ditanya oleh seorang sahabat yang bernama Nafi'. Nafi' al-Haris bertanya, Umar ibn Khattab pernah mengangkatnya menjadi pegawai tinggi di Mekah. Setelah dia menjadi pegawai tinggi di Mekah, apakah namanya governor, apakah namanya MB, Menteri Besar dalam istilah kita. Lalu Nafi' bertanya, ya Umar, siapa yang Tuhan percayakan untuk menjadi pemimpin di kawasan wadi? Wadi maknanya suatu lembah. Kalau Kuala Lumpur umpamanya ada MB, ada wali kota. Kan dia ada daerah-daerah. Kalau Johor umpamanya ada MB, dia kan ada Pontian, ada Batu Pahat, ada Keluang. Maksudnya, wahai Umar, kata Nafi', sebagai pemimpin tertinggi di kota Mekah ketika itu, taruhlah dia seorang MB. Siapa yang Tuhan syorkan untuk jadi DO? DO lah istilah kita. District Officer. Untuk kawasan sana. Di satu wadi, satu lembah di padang pasir. Coba dengar apa jawaban Umar ibn Khattab. Kata Umar, yang layak menjadi pemimpin di kawasan itu adalah Ibnu Abza. Ibnu Abza. Lalu Nafi' tanya, saya tak pernah dengar nama itu ya Umar, ya Amirul Mukminin. Siapa Ibnu Abza itu? Coba dengar jawaban Umar. Dia adalah mantan hamba. Dia adalah bekas hamba abdi. Ibnu Abza namanya. Nafi' tanya lagi. Tuhan akan jadikan pemimpin
seseorang yang pernah jadi hamba, semua kita tahu kan dulu ada istilah hamba. Lawan hamba ini orang yang merdeka. Hamba maknanya orang yang dimiliki oleh majikannya. Tuhan akan angkat Ibnu Abza sebagai pemimpin kawasan itu, sedangkan dia adalah bekas atau mantan hamba abdi. Jawab Umar, aku angkat Ibnu Abza walaupun dia bekas hamba abdi, disebabkan karena dia mahir terhadap kitabullah. Dia mahir dalam ilmu faraid. Kamu herankah aku angkat dia, sedangkan dia mahir dalam Al-Quran? Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata Umar, Inna Allaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Rawahu Muslim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Dibaca oleh Umar kepada Nafi' al-Harith yang terheran-heran mengapa pemimpin diangkat padahal dia dulu mantan hamba abdi. Jawab Umar, bukankah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah meninggikan suatu kaum dengan kitabullah. Dan Allah Subhanahu wa taala merendahkan satu kaum juga karena kitabullah. Apa dia pengajaran yang dapat diambil daripada riwayat ini? Apa pengajarannya? Sangat banyak. Ustaz sebutkan di sini dua saja. Begitu Nafi' bin Al-Harithah bertanya, kau akan angkat seorang pemimpin padahal dia mantan atau bekas hamba? Jawab Umar, betul. Walaupun dia hamba, tapi dia mahir dalam Al-Quran. Pengajaran yang dapat diambil, yang pertama, Allah SWT meninggikan derajat mantan hamba Ibnu Abza disebabkan hafazan dan ilmunya tentang Al-Quran mengatasi kedudukan dan derajat penduduk Mekah lainnya. Padahal penduduk Mekah ketika itu terdiri daripada kawasan orang-orang bangsawan. Bangsawan ni orang-orang merdeka, orang-orang yang ada kedudukan. Itu sebabnya kita jangan terlalu bangga mentang-mentang ada gelaran tun, gelaran raja, gelaran tengku, ungku depan nama kita, Wan. Jangan terlalu bangga. Itu hanya penilaian manusia saja. Ketinggian seseorang sangat terletak sampai di mana dia menguasai Al-Quran. Dia beriman pada Quran, dia baca Quran, dia fahami tafsirannya, dia amalkan sesuai dengan apa yang dia fahami dan dia sebar-sebarkan. Di situ letak kemuliaan seseorang. Itu maksudnya. Walaupun dia orang kampung, walaupun dia orang miskin.
Sekali lagi, kedudukan kita di pandangan manusia, hatta dia keturunan Nabi, Sayyid ke, Habib ke, Syarifah ke, bukan di situ letaknya kemuliaan. Kemuliaan sangat terletak sampai di mana dia menguasai Al-Quran dan mengamalkannya. Yang kedua, pengajaran yang dapat diambil dari hadis di atas. Demikian juga kedudukan manusia di akhirat nanti. Tinggi rendahnya seseorang di dalam syurga sangat tergantung sampai di mana penguasaannya terhadap Al-Quran. Ada hadis, malah sebaliknya, siapa yang menentang Al-Quran, Allah ceritakan, hidupnya akan susah. Malah di akhirat nanti, dia dibangkitkan dalam keadaan buta matanya. Coba lihat ayat 124, 126 dari surat Taha. Allah yang berfirman, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Siapa yang berpaling daripada Al-Quran, siapa yang berpaling, tak mau dekat dengan Quran, tak mau belajar Quran, tak mau baca Quran, tak mau memahami Quran, tak mau mengamalkan tuntutan Al-Quran, tak mau sebarkan Al-Quran, orang tersebut akan kami sempitkan kehidupannya. Sama ada di dunia, jiwa tak tenang. Bila dimasukkan dalam kubur, dinding kubur akan menghimpit. Ini belum lagi di akhirat. Susah hati. Itu satu. Ma'isyatan dangka. Dia akan dapat kehidupan yang sulit. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan kami bangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan kedua-dua matanya buta. Lalu dia diceritakan oleh Allah, qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Oh Tuhan, mengapa engkau bangkitkan aku di padang mahsyar dalam keadaan buta, sedangkan dulu aku celik? Di dunia dulu aku dapat melihat. Coba dengar jawaban Allah. Qala kadzalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Demikianlah adanya. Sebab dulu di dunia datang kepadamu ayat-ayatku, Qur'anku. Kau tak peduli. Kau tak ambil berat. Kau tak baca, tak mau pahami. Tak mau jadikan Quran sebagai pedoman. Padahal Quran dah sampai padamu. Tapi kau tak peduli. Kau tak indah. Nah sekarang balasannya. Aku juga tak peduli kepadamu. Kata Allah. Istilah kita, Allah hendak balikkan padan muka. Dulu datang ayat-ayatku. Kamu tak ambil kisah. Nah sekarang balasannya, aku juga tak kisah pada kamu. Ini yang kita tak mahu, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa. Allah akan cakap begitu kepada kita. Na'udzubillahi min dzalik. Oleh sebab itu,
Kalau ingin Allah ambil berat terhadap nasib kita di akhirat nanti, kita perlu ambil berat terhadap Al-Quran. Ini yang dalam ilmu akidah dipanggil dengan kaedah al-jaza min jinsil amal. Pembalasan di akhirat senantiasa sesuai dengan amalan seseorang. Dia ambil berat terhadap Al-Quran, Allah ambil berat terhadap dia nasibnya di sana. Dia tak hirau dengan Quran, dia juga nanti Allah tak hirau tentang nasibnya. Na'udzubillahi min dzalik. Itu pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis tadi. Kedudukan seorang manusia tingginya itu karena dekatnya dia dengan Al-Quran. Sedangkan kedudukan orang yang lain direndahkan karena dia meninggalkan Al-Quran. Allahu Akbar. Beruntung kita jadi orang yang dekat dengan Al-Quran, mau belajar tafsir Al-Quran. Kita teruskan. Allahu Akbar. Sangat banyak. Biar kita lihat fadilat nama Allah Al-Majid dalam Al-Quran. Ustaz baru saja selesai menulis tafsir surat Al-Fatihah. Sekarang sedang dicetak dalam proses. Satu di antaranya yang Ustaz jelaskan dalam buku tersebut. Allah berfirman dalam hadis kursi, salat aku bagi menjadi dua. Satu, antara aku dengan hambaku. Salat aku bagi antara untukku dan untuk hambaku. Dan hambaku dia akan dapat apa yang dia minta. Lalu Allah jelaskan, apabila hamba itu baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah jawab, Hamadani abdi. Oh, hambaku telah memujiku. Wa idza qala Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ketika itu Allah jawab, Asna alayya abdi. Oh, hambaku telah memuji aku, menyanjung aku. Bila hamba membaca Maliki Yaumiddin, apa kata Allah? Majjadani abdi. Majjadani abdi. Dari kata majid. Oh, hambaku telah memuliakan daku. Itu maksudnya. Dalam surat Al-Fatihah khasnya ada dialog antara Allah dengan hamba. Bila manusia baca Alhamdulillah Rabbil Alamin, ini jawabannya. Ar-Rahmanir Rahim, ini jawaban Allah. Maliki Yaumiddin, ini jawaban Allah. Itu sebabnya membaca surat Al-Fatihah dalam salat khasnya hendaklah berhenti setiap ayat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah akan jawab. Ar-Rahmanir Rahim. Allah akan jawab. Maliki Yaumiddin. Allah akan jawab. Jangan baca satu nafas, dua nafas. Kurang baik. Yang kedua, kelebihan majlis ilmu seperti ini. Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada para malaikat. Sebagaimana kita sama-sama maklum,
Allah mempunyai malaikat-malaikat yang punya tugas berterbangan di atas muka bumi untuk melihat di mana ada majlis ilmu. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada para malaikat, apa yang mereka buat? Mereka memujimu ya Allah, mereka menyanjungmu ya Allah, mereka membesarkanmu ya Allah dalam majlis tersebut. Apalagi majlis itu tentang Al-Asma'ul Husna. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala tanya, mereka menyanjung aku, mereka memujiku, mereka membesarkan aku, padahal mereka tidak lihat aku. Macam mana ya nanti kalau mereka itu dapat melihat aku, kata Allah. Tentu saja, dalam keadaan Allah wujud, kita tak dapat nampak, tak dapat lihat, kita menyanjungnya, memujinya seperti sekarang ini. Macam mana nanti di dalam syurga bila kita dapat melihat wajah Allah? Allahu Akbar. Oleh sebab itu kata Allah, ampuni dosa-dosa mereka. Kata Allah kepada para malaikat. Malaikat bertanya, ya Allah, ada di antara yang hadir majlis ilmu itu orang yang tujuannya bukan untuk menghadiri majlis ilmu, karena dia dibawa oleh kawannya, karena dia ada keperluan terhadap kawannya. Umpamanya pagi ini, habis salat subuh, kawan kita mau datang rumah kita, ada sesuatu hajat. Dia ada satu hajat lain. Tapi kita pula tahu ada majlis ilmu. Boleh tak kita dengar dulu majlis ilmu? Itu maksudnya. Tetamu yang datang tadi ada hajat lain, bukan majlis ilmu. Begitu laporan dari malaikat. Apakah dia juga layak mendapat ampunanmu ya Allah sebagaimana yang lain? Allah jawab, masukkan mereka juga, walaupun bukan itu tujuan utama mereka, karena ada hajat yang lain. Demikianlah lebih kurang penjelasannya. Ustaz tidak baca, tapi tertera semuanya itu di dalam buku ini. Lihat muka surat 662. Nah, yang terakhir, kita ada masa hanya beberapa minit lagi. Kita ingin kaji. Pak Ustaz, setelah 45 minit, maaf, setelah 50 minit kita bercakap tentang nama Allah Al-Majid, apa ya kesan positifnya pada diri kita? Apa kesannya dengan mengetahui nama Allah Al-Majid? Kesan positifnya, dapat tak kepahaman itu membentuk diri kita? Yes. Sewajarnya begitu. Setelah kita dengar penjelasan nama Allah Al-Majid selama 50 minit, coba kita cek diri kita. Ada kesan tak? Atau tidak ada kesan? Sepatutnya ada kesan. Ada 3 kesan positifnya. Pertama, dia akan jadi insan yang akan berusaha sekuat tenaganya untuk taat kepada Allah Al-Majid. Mengapa mesti taat? Karena kurnianya tiada batasannya, kesempurnaannya tiada batasnya, rezeki daripadanya tidak dapat dihitung, keluasan ilmunya hebat, tiada ada penghujung. Kalaulah macam itu sifat Allah,
tentulah sikap kita akan berusaha sekuat tenaga selagi hayat di kandung badan untuk taat kepada Allah. Salat tidak hanya 5 kali sehari semalam, tapi kita juga akan buat salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Kita juga akan buat salat duha. Kita juga akan buat qiyamul lail, tahajud dan witir. Itu maknanya kita akan berusaha sekuat tenaga selagi hayat di kandung badan. Puasa bukan hanya Ramadan saja. Kita juga puasa Senin, Kamis, hari-hari putih. Kita tidak hanya keluarkan zakat saja, tapi juga infak, wakaf, sumbangan, pertolongan. Termasuk saudara-saudara kita dalam kesusahan di Palestina. Begitulah seterusnya. Kesan meyakini nama Allah Al-Majid. Yang kedua, dia akan senantiasa memuji Allah. Kesan daripada memahami makna Al-Majid, dia akan senantiasa memuji Allah dengan kalimat-kalimat thayyibah yang diajar oleh Nabi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bibirnya senantiasa basah memuji Allah. Itu kesan daripada memahami makna nama Allah Al-Majid. Dan yang terakhir, yang ketiga, dia akan memuliakan siapa yang dimuliakan oleh Allah. Dan dia akan membenci siapa orang-orang yang dibenci oleh Allah. Siapa orang-orang yang dimuliakan oleh Allah? Orang yang taat pada Allah. Paling kurang dia itu orang Islam. Walaupun di sana sini ada kekurangan. Apa sebab? Sebab orang Islam diakui oleh Allah sebagai hambanya. Berbeza dengan orang kafir, walau bagaimanapun baiknya, karena kekafirannya, ketiadaan imannya, Allah benci. Oleh sebab itu, kita mesti pandai meletakkan kasih sayang kita. Pertama lagi orang seiman. Ini nanti Ustaz akan jelaskan di dalam kuliah duha. Ustaz dah kirim dah notanya. Iman seseorang akan rosak bila dia tidak bantu mukmin yang lain. Di Gaza, orang-orang beriman sedang diganyang oleh Sahyoniyah, Zionisme. Lalu kita tidak ada rasa kasihan, tidak bantu, rosak iman kita. Jangan lupa jam 10.30 nanti kita akan bahas bab itu. Iman seseorang akan rosak bila tidak ada rasa atau ingin membantu orang yang beriman lainnya. Iman karena sama-sama ada iman. Berbeza dengan orang kafir. Apalagi orang kafir yang nyata-nyata memusuhi umat Islam.
Kita kena benci. Nah, kesan kepahaman kita terhadap nama Allah Al-Majid, dia memberi kesan kepada diri kita. Apa dia? Kita hanya akan memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah. Orang yang taat pada Allah. Orang yang jadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup. Orang jadikan Nabi Muhammad sebagai role model. Kita kena sayangi mereka. Jangan tersalah memberi rasa sayang. Justru sayang pada orang kafir, justru sayang kepada penyebar khurafat dan syirik, justru sayang kepada orang yang menyebarkan bid'ah, salah. Kesan daripada memahami makna nama Allah Al-Majid, kita akan sayang kepada orang yang disayangi oleh Allah. Kita menyebarkan kebenaran, Al-Haq, berpandukan Quran dan Sunnah. Orang tersebut sebenarnya patut kita sayangi. Jangan dibenci. Walaupun dalam realiti kadang-kadang justru orang yang ingin menyampaikan kebenaran dimusuhi, dilarang. Na'udzubillah min dzalik. Itu dah salah konsep. Kesalahannya tidak lain tidak bukan penyebabnya karena tak faham nama Allah Al-Majid. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa nanti kita akan ada kuliah duha, print, notanya yang Ustaz sudah kirim dan scan, mudah untuk di print. Bila tak tahu, boleh minta tolong anak-anak, apalagi pada hari ini hari Ahad, senang, print saja. 4 muka surat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, pagi ini kami telah belajar namamu Al-Majid. Kami faham, Ya Allah. Oleh sebab itu, berilah kami taufik, Ya Allah, untuk mengamalkan apa yang sudah kami yakini, sehingga kami senantiasa menyayangi orang-orang yang Engkau sayangi. Kami berusaha, Ya Allah, untuk jadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup kami. Sebab hanya dengan demikian, kedudukan kami jadi mulia dalam pandangan-Mu, Ya Allah. Janganlah Engkau hina kami, Ya Allah, akibat kebencian kami terhadap Al-Quran. Jangan Engkau benci pada kami, Ya Allah, karena kami benci kepada orang-orang yang ingin menyampaikan kebenaran. Tapi masukkanlah ke dalam hati kami, Ya Allah, rasa sayang, kasih kepada orang-orang yang membimbing kami, supaya kami layak mendapat redha-Mu, sehingga kami layak memasuki syurga-Mu. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, akhir dalam iman, akhir dalam amal saleh. Dan tolonglah kami, Ya Allah, agar kami jauh daripada su'ul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.